insanoğluna bahşedilmiş en önemli organ beynimiz. Beynimizi maalesef doğum sonraki süreçte çocuğa yetebilir miyiz düşünceleriyle doldurursa, korteks bununla meşgul olursa işte ister istemez süt salgısında kaygı ve telaşa bağlı olarak azalma oluyor. Çünkü vücuttaki hormon dengesi bozuluyor. Kortizol yükseliyor, prolaktin azalıyor. O nedenle de kortizolü azaltmak lazım, zihni sakinleştirmek lazım. Sütüm yetmeyeceği düşüncesine girmeyeceksiniz. Zaten size vücudunuza o donanımı Yaradan yerleştirmiş. Peki sen ekstra olarak neler yapabilirim diyorsan, birincisi bol sıvı. Yani çok su tüketmelisin. Emziriyorsan şayet ve özellikle ilk 6 aylık dönemde bebeğine sütünün yetmesi için yeterli sıvı alımına özen göstermen gerekiyor. Suyu da ne kadar içmen gerekiyor? 2,5-3 litre. Yani günde 10 ile 15 bardak arası su içmelisin. Periyodik aralıklarla tüketmeye özen göstermelisin. 2 saatte bir ya da 3 saatte bir bardak su gerçekten iyi gelir. Onun dışında dengeli ve sağlıklı beslenmen gerekiyor. Sadece bir gıdaya yüklenmemen gerekiyor. Yeterli protein alımına özen göstermen gerekiyor. Bebeğin uyuduğunda senin de uyuman gerekiyor. Eğer yeterli uykuyu almazsan, dinlenemezsen süt kanalların yeterince dolmaz ve süt miktarında azalma yaşarsın. Diğer bir kadınların da yaptığı diğer bir hata ne biliyor musun? Anneler bebeklerine biberon veriyorlar. Anneler bebeklerine emzik veriyorlar. Aslında ilk 40 gün bebekle annenin arasında bir uyum süreci ve bu uyum süreci içerisinde bebek sık sık emmek isteyecek. Ben şu bağlantıyı çok severim. Bu bağlantı örneğini de şimdi size vermek istiyorum. Bebek anneye önceden kordonla bağlıydı. Sonra emzirme sürecinde soketle bağlantıya geçti. Yani kablolu bağlantıdan soketle bağlantıya geçti. Bir süre sonra emzirme süreci bitince de Wi-Fi bağlantıya geçecek. Yani bu dönem aslında çocuğun seni emzik gibi kullanacak. Sadece acıktığı için değil, dünyaya alışma süreci, korkuları, kaygıları içinde seni emmek isteyecek. Ve o her emmek istediğinde senin onu memeye yaklaştırman gerekiyor. Ne kadar çok bebek emerse o kadar çok meme başı uyarısı beyne simpuls gönderiyor. Sinaptik bağlantı yoluyla, sinir yoluyla diyor ki beyin, bebek istiyor, süt üret. Ama sen bu süreçte bebek emmek istedikçe emzik verirsen aslında o bağlantıyı kırmış oluyorsun. Bu nedenle de süt sorunu yaşıyorsan aradan emziği kaldırmalısın. Diğer bir konu da biberon. Şimdi bebeklerin çene kasları zayıf. Her emme ile beraber memede uyuyakalıyorlar. Ve karınları yeterince doymuyor. Bir süre sonra uyanıyor, tekrar emmek istiyor. O dönem biraz sabırlı olmalısın güzel anne. Eğer sabırlı olursan bebeğin çene kasları güçlendiği zaman daha kısa sürede karnını doyuracak ve memeden uzaklaşacaktır. Sen bu dönem eğer bebeği biberona yöneltirsen ya da sütün yetmiyor diye mama verirsen veya bebek memeye yaklaşmadığında sen sütünü sağıp biberona koyup verirsen bebeğin çene kasları güçsüz ve aslında çok da uyanık canlılar. Ağzına lıkır alan bir şey, akan bir şey var. Direkt akış geliyor. Hiç zorlanmıyor. Seni bir daha emmek ister mi? Tabii ki emmek istemez. Onun için de biberonu mutlaka aradan çıkarmalısınız. Son zamanlarda bazı biberon sistemleri var. Vakumlu, çekmeli biberon sistemleri. İşte o biberonlarla, ki onlarda belli markalarda var. O biberonlarla eğer çalışan bir anneyseniz sütünüzü sağıp bırakıp bebeğinize emzirebilirsiniz. Veya bu şekilde beslenmesini sağlayabilirsiniz. Ama onun dışında asla biberon, emzik kullanmıyorsunuz. Sonra sütüm niye azaldı diye kapımızı aşındırıp duruyorsunuz. Sütüm azaldı, nasıl arttıracağım? İşte aslında bu aradaki kullandığınız şeyler, emzik, biberon gibi şeyler sütünüzün azalmasına neden oluyor. Bebek aslında emdikçe o süt miktarı otomatik olarak artacak. Neymiş efendim? Bebek her istediğinde emziriyoruz, sadece acıktığını düşünerek değil. Yok onun emme saati değil, 3 saat geçmedi daha vermeyeceğim ben çocuğuma süt demeyeceksiniz. Her emmek istediğinde siz göğsünüze alacaksınız. Çünkü o emme refleksi
aynı zamanda sütünüzün artmasını sağlıyor. O emme refleksi çocuğunuzun dünyaya alışma sürecinde güvenli tek bağlandığı nesneden yani sizden yardım almasını sağlıyor. Başka neler yapabilirsiniz? Bitkisel destekler neler derseniz? Bulgur, soğan, çemen otu, anason, rezene, yumurta, ceviz. Bunların tüketimine de özen gösterirseniz süt miktarında bir miktar artış olabilir. Dilerim bu söylediklerimden yola çıkarak çocuklarınızla, bebeklerinizle hemhal olacağınız sakin, huzurlu bir emzirme süreci yaşarsınız. Bebeğini emziren annelerin diğer bir yaptığı hata da bebeğiyle göz teması kurmamak. Bebeği emzirirken kendi telefonla oynuyor ya da televizyona bakıyor. Aslında çocuk oradan senden sadece süt almıyor, duygusal bir bağ da alıyor. Buna da özen gösterirsen hem sütün artışı için hem bebekle bağlanman için sana katkıları olacaktır. Merak ettiğiniz diğer sorular için aşağıya yorumlara yazmayı, bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız efendim. Sağlıklı günler dilerim.